Ci ba kulɛ bä ŋi̱i̱c gɔ̱a̱r. Ɛŋa kui̱c ɛmɔ kui̱c gɔ̱a̱r. Ram mɛ kui̱c jɛ kä kɔn diaal wä kui̱c gɔ̱a̱r ɛŋa. Ay ɣöö mɔ cä jɛ jiök bi raan puc. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa ni ciɛn wur mi di̱i̱t wiɛɛ ɣä gɔaa. Cä jɛ jiök inɛ kɔn cärkɛ kɛ Peter ɛ kɔɔr Jesus mɛɛr kä kɛ 97. Ɛ jɛ riɛŋ ɔ ca̱rä kɛɛl ɛmɛ. Mëë lɛ Peter wen ɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r cä rɛ jɛ wut ëëdan ëë la bɛ wä ciɛn ɛ nyäk ɛ ŋäc. Ji̱n päl dhol, päl kuänh dhol ni tiani, kuänh ni kɔn wuni di ti. Ciɛ ka ɣän ci jiök ɣän na mi jɛn di luäk duëël ruac kɛ puɔ̱nydä, ruac ni thi̱n ma, kɛ wä cäŋ a ti riɛk duëël na. Kɛ wä duëël na ŋa̱c ti riɛk thi̱n, ruac ni, lam ni a ruac yɛ puɔ̱nydä 24 hour, thilɛ riɛk ŋut thi̱n. Nakä. Ko kɔan mi tɔɔdɛ naan mi däri mi däri aŋo bi jɛ gɔaa kɛ ciötdä a lot rɔɔdɛ mathɛ ma gal gua̱a̱r kɛ ciötdä thilɛ riɛm mi ti thi̱n. Cä nhɔk. Amin. Lakin kuänh ga̱a̱ni tiani. Lueek rɔɔdu thi̱n kɛnɛ kuänh mään. La kiɛk kuänh mëë daan kɔn i̱ col. Col lam kɔn i̱ kueth kueth mi jiääk la kueth män. Jiäk inɛnɛ ji̱n wun mi ci kuɛɛn ti ciek ti gaat ti kɛ nyier ti kɛ ŋu. La kueth raan ni kɛ kueth raan mi kui̱ ŋɔak. Ɛn a dhiak li cä mi jek ɣöö a ji̱ rɛɛt kɛ ɣöö rɛɛt kɛɛliw thil mi la ŋäcɛ. Duŋ ci ɣöö ji̱n i̱ ji̱ rɛɛt ci da̱t yɛ da̱a̱da. Diaal duun ŋu yɛ rɛɛt dɔa lɛɛk tɔl na. Cäŋ cam ca ya cam kɛ la yuɔr ni yɛ ni rɛɛt dɔa lɛɛk ba yuɔr yɛ thɔŋ ɛmɔ. Jɛ la a ɣöö mɛ wuni yuarɛ däk ɛ naakɛ jɛ bia puɔ̱c ji̱ ruun. Bia puɔ̱c ji̱ ruun i̱ yɛn diaal cuarɛ bi wee dɔ̱ŋ i̱ ruun i̱ ala yɛn naath ɛ jiök i̱ tëëk gak. Movement i̱ duŋ gaa nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn liŋ yɛn ɛ gɔaa yɛn ti la ruac inɔ. Tëë movement gaa nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn nɛy ti ruac ti ruac nɛy la nuɔ̱ɔ̱ri. Thil ram mi dee nuɔ̱ɔ̱ri mi take away from us. Ɛn ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ni ŋot ti ciɛl ci la nɛy Riɛk Macar yɛn la wi̱cdun ɛ ba yɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri nɛ mɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ma nɛy Riɛk Macar la wi̱cdun ɛ ba yɛ. Ɛ mi jɛn bi kɔn däk rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ma kɔn däk ɛ gari. Ɛ mi la guur raar raar ni kɛ ɣöö raar Riɛk Macar. Kat i̱ kä cuarɛ nɛy la guɔ̱ɔ̱ri. Ciɛ ji̱n ram mi la a guur rɔ ciɛ kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nath a la guɛc ini. Mi di̱t ɣä guɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö nhɔakä Riɛk Macar kä bi runi jɛ mi cɛ bia ma̱a̱ran. Kɛ dɔ̱ŋ kɛ kɔn ji̱ dhɔaar kɛl, dɔ̱ŋ kɛ kɔn nuääri, dɔ̱ŋ kɛ kɔn gaat dhɔaar kɛl, dɔ̱ŋ kɛ kɔn gaat ruec, dɔ̱ŋ kɛ kɔn gaat nuääri. Mi ciɛ jɛn bi ɣä luäk kɛ ba rɔ̱ luäk kɛ jɛ. Cuɔl ciɛ duŋ Riɛk Macar bi kɔn matdä. La̱rä yɛ yɛ jɔc ni ciekdä, ciekdä, ciekdä. Nyiman nyɛ däman Riɛk Macar. Cumɛ cɛ däŋ ɣɔn ɛ bä jiök kän ɣän banɛ kap raar la kɔn bä wee. Dee kuäär wa yɛn ɛ dee kɔkiɛn ni puɔ̱nydɛ lac puɔ̱nydɛ ciekdɛ dhaatu. Mɛ cɛ däŋ ɣɔn ɛ nɛnɛ la käpɛ jakä pa̱ny bä jiök kä banɛ ku ɣɔn ɛ la kɔn bä wee. Ɣän ɛ a tey. Kɛ ɣöö bä jiök kä ɣän ɛ jɛn ɣän ɛ banɛ bä ku pek kä kɔn. Kɛ ɣöö ciɛ ku ɣɔr ɛn guul lɛn ɛ Riɛk Macar ɣän ɛ banɛ ku lat. Bɛ wee te nɛy kɛ nyaatda mi gɔaa mi te thi̱n la kacɛ thi̱n bɛ wee yɛn nɛy ti kɛ nyin siasa kä. Bɛ wee ti kɛ nyin siasa kä cuarɛ kɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Ɣän ban mat ala nuɔ̱ɔ̱r a jɛn go̱o̱rä kä yɛn di ya thil ram mi lo̱kä kä yɛ. Lakin mi dee kɔn mat ikɛ ɣöö ay ɣöö kä bi run i̱. Ɣän nhɔakä yɛ la nuɔ̱ɔ̱r yɛn di yal, nhɔakä yɛ la nuɔ̱ɔ̱r yɛn di yal thil ram mi lo̱kä kä yɛ. Duŋni ɣöö cu jiök kɛ kɔn ji̱ ay ɣöö kɛɛl lo̱kä yɛ ruac ɛmɔ ciɛn ɛ nhɔk. Lakin la ɣöö la nuäärä cä ji̱ raan a ɣöö kä ji̱ nuäärä. Kɔn nuäärä kɛɛl thilɛ riɛk ban min lät kɔn a la̱t. Amäni duɔ̱ɔ̱rä dee thop bä thop bä jɛ. Kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä cä thop kɛ kui̱ mumɛni. Ɛn kuäär ta̱a̱ kɛ na. Kä nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ta̱a̱ kɛ na. Karɛ bi di̱i̱t wä thilɛ na ta̱a̱ nɛy ti ŋuan ɛlɔ. Ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ dho̱ri diaal. Ti nɛɛkä. Ɛ cäŋ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱tkɛ. Ta̱a̱ kɛ nɛɛkä ti dee jiö la̱nɛ jɛ. Ɛnɔmɔ. Ni da̱r gi̱ wä naan cɔal ɛ lɛr kä lɛr kä da̱r gi̱ wä naan. Cäŋ ɛ cop thi̱n ɛ tääŋ. La na̱k kɛ nɛ yaŋ ɛ cop thi̱n ɛ yua na̱k ɛ yaŋ. Kɛ yɛn ti diaal ruac. Ciɛ Riɛk Macar ɛ Nyakaway tɛ ram ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ. Kä ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ kä lɛr. Ɛŋa ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ mɔ Nyakaway ɛ nak mëë li̱w kä Kinyɛ mëë nak kɛ. Tëë ram ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kä yɛ kään cä wec wen wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cä cuɔ̱ŋ thi̱n kä lɛr. Nal mɔ gɔaa. Ɣän jiök ni yɛ cu rɔ däk ɛna kɛ movement. Movement ɛmɛ mi la riaw. Cäŋ kɛɛl bi puc. Ci nɛ kɔn puc thi̱n ɛnɛ mɔ kɛ 97. Mëë ca nɛ ba̱ny piny cu nɛ lɔ yi̱i̱ yɛn kɛ luaŋ diaal. Cu nɛ rɔ lɔ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ bɛc. Movement mi la thuk am cie yɛn ɛ yɛ rɔɔdun kɛ naati. Bia nɛn ɛ ta̱a̱dɛ. Mɛ yɛr la jek ram mi ci rɔ yar kɛ jɛ, mɛ jek ram mi ci rɔ yar kɛ jɛ, ay ɣöö, ay ɣöö, ay ɣöö. Cäŋ ɛnɔŋ, diɛ lo̱k ɛ lo̱ŋ bi ki̱n nɛ. Party mi la thuk. Kɛ ɣöö kui̱ yɛn luɔt party kä. Go̱o̱rɛ ɣöö bi raan lɛn ɣöö yal party ɣöö ɛ mi la thuk. Ɛ mi dɔ̱diɛn ruacɛ mɛ bä la young man la yɛɛr thil mi di̱i̱t bä la̱r ji̱ kɛ ɣän cieŋ gaat tiani cieŋ ruacɛ kɛ lɔ̱ŋ. A ji̱n dhol mi tɔt kä young man yɛɛr la lat di ti gɔw ji̱n mɛ bi̱i̱ kä media mɛ dan la a ji̱n dhol mi gɔaa lɔ̱ŋ. La ruac yi gɔaa lɔ̱ŋ. Mäni täämɛ bä ŋot ruac yi gɔaa. Tëëkɛ ti ci kulɛ dui̱r in täämɛ. Gat dämaar. An täämɛ wi̱i̱ a jiäk. Wi̱i̱ a jiäk. Mal mi di̱i̱t mal i̱ wen ya. Wi̱i̱ a jiäk an täämɛ a bä la̱r ji̱. Min jiök yi wi̱i̱ jiäk a jɛ an täämɛ la jiäk ni mi ci loc. La jiäk ni ram mi ci ruacä bi rɔ wä yuɔr thi̱n i̱ luɔcä jɛ. Täämɛ ci wä kä language mi a thi̱n i̱ tëëkɛ nɛy ri la ji̱ kumɛ ti ca kɔk kɛ yio̱w. Nɛmɛ däk rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n mɛ pay media tok, ji̱n pay ben pan. Kɔn ci nɛ dɔŋ thi̱n. A la̱r kɛ ji̱ thiec naath i̱ wu nɛ ti tok kɛnɛ ni nɛy, tok kɛnɛ ni mɛ na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä 2013 mɛ ni walɛ. Kɛ nɛy thi̱n. Ca la ram mi kui̱ thurɛ ran. Thurɛ ran wi̱i̱ mɔ, wi̱i̱ mɔ na tɛm thɛl ram mi thɛl mi kui̱ thurɛ ran. Yäŋ ji̱ ben a kun a lɛn dee iŋic. Gat dämaar mɛ dan wi̱i̱ gɔaa täämɛ wi̱i̱ jiäk. Bä la̱r ji̱. Ciɛn bi la̱r yɛn mi jiäk. Ɛn täämɛ ji̱n. Ci na kun a attack. Kun a attack. Kun riet ti jiäk. Kun ka yori. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi wä gɔaa, lo̱ni kä ta̱a̱du mëë la ruac kɛ ji̱ gɔaa, kɛ ɣöö ji̱n dho̱o̱l mi gɔaa, mi la ruac ɛ gɔaa, la ruac ji̱ gɔaa, nhɔakä ruacdu mëë pay ruac tok. Mëë ken riɛk ɛmɛ, mɛ cɔalɛ a ɣöö mɛ ni ben kä ji̱, kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk. Mëë kɛn ni kä bɛ riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ tɛnɛ di yɔ̱ɔ̱ŋɛ. Ɣän lueek kɛ ni ji̱ luɔ̱ny ni kä ta̱a̱r mi gɔaa ɛ la ruac kɛ ji̱ gɔaa gat dämaar. Midia mɛ kɔn dɔŋ nɛ thi̱n. Ala ruacdu mi lat i̱ nɛnɛ tëëkɛ ji̱ kumɛ ti kɛn nɛnɛ dɛ kɔn. Ca nɛ cɔt ap. Thiec nɛ ri kɔ̱kiɛni wulɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ca mɛ cɔt ap kä midia mɛ. Thiec na mi ba ji̱ juɔc tëë ruɔ̱n mi ca mɛ cɔt ap raan kɛ jɛ. Mi thil i̱ maluma thiec rat dädiɛn ɛn ɣöö wurɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ tekɛ midia kɛ run diaal run wäl te wi̱c ɛ ti̱i̱ tëë ram ciɛ mɛ cɔt ap. Tëë ram ciɛ mɛ cɔt ap kä midia. A lar ɛ ji̱ gat däma. Kä midia mɛ ta̱a̱ kɛ rool mi di̱i̱t thi̱n. Ɣöö bɛ gɔaa kiɛ bɛ jiääk ta̱a̱ kɛ tëë thi̱n. Ala ji̱n yäär a ji̱n dho̱o̱l mi gɔaa. La ruac mi gɔaa la di ruaacni ti gɔw duuni ɣöö ji̱n ci pay wä kä ruaacni ti jiäk ti bi yar. Ko midia mi yar na gat dämaar a lar ji̱ la bi la ram mi gɔaa mi gɔaa mi lueth lueth cäŋ mi ci ben thi̱n bɛ ji̱ yar bi wee tɔt. Mɛn yɛ kɔn mɛ gui̱n ɛ ŋuɔ̱n ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛ wä la nɛy la tëë ti päl nɛy kɛ tëë ti ci nɛy cup thi̱n tëë ti la ku a buɔy tëë ti cia go̱o̱ri bi riet thi̱n kä tëë ti la ri̱t thi̱n. Jɛn guic yɛ ŋuɔ̱n ɛ tɛn ɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛ kɔn bä ci thilɛ gua̱a̱th tɔɔt mɛ tɛn ɛ bä ci nɛy wä tɔt bä. Ji̱n pay i̱ ben pan midia pay i̱ ɛ tok pan gat dämaar. Ral mi gɔaa. Ji̱n dho̱o̱l mi gɔaa nhak nyinku nhak ruac la di la ruac lueth i̱ gɔaa gɔaa gɔaa. Duri a leader mi gɔaa duni ni ɣöö la duɔ̱ɔ̱p wi̱i̱ thi̱n ci bi la leader ɛ tɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n bi tɛmɛ cakɛli bi kuëëth kɛ na kä wi̱i̱ ɛ tok kä wi̱i̱ ɛ cop kä tɔ̱tɔ̱ cɛ jiɛ. La kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋi̱i̱n ɛ rɔɔdan kɛ ɣöö ti di duɔ̱ɔ̱r di riɛ naŋ idi. Ci bi cuɔ̱n rɔ kä midia mi bɛ jäŋ inɛ di te thi̱n kɛ run wäl te wi̱c bi kä ma kɔt. Thilɛ mi cɔal akademia cɔn di askariya bɛ na thilɛ mi cɔal akademia. Ni rɛɛ col ma pay ruac ɛlɔ̱ŋ tɛmɛ mëëdan ca ruac ɛ that. Rɛɛ rɛɛ kulɛ pay nɛnɛ lɛ ruac col ɛ duël. Ca ruac ɛ mëëdan. Ji̱n ɛŋu kun a attack, ɛŋu kun a dhak attack, ɛŋu kun a dhak attack, ji̱n gat dämaar ji̱n dho̱o̱l mi tɔt. Cu rɔɔdu yiɛr cɔt ɛnɛ. Kä language nan ci wä thi̱n ɣöö tëëkɛ nɛy ti ji̱ kumɛ. Kɔn nɛy ti la guic ji̱ ruac ɛn täämɛ te nɛy thi̱n ni kɛ run wäl te wi̱c. Dee nɛ jiöŋ raan i̱ bi̱i̱ni ji̱n bi̱i̱ni. Dee nɛ thiec raan i̱ bi̱i̱ni ɛn ci pay ben wen i̱ ji̱n mɛ ruacɛ pay i̱ beni. Dee nɛ raan thiec inɔ. Yɛn nhɔakä nyin ku lɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö gat dämaar wi̱i̱ ɛ jiäk. Mi mɛɛt kɛ ji̱ kɛ tëët kɛ ɣöö ji̱ midia ti kɛ nɛy ti jiäk. Mi ci lät kɛ wi̱cdiɛn mi tëë wi̱i̱ ram mi ci wä lät kɛ jɛ la ji̱ a jiök ɛ wä lɛl nɛmɛ wä la nɛmɛ. Gat dämaar la jɛn ji̱ ɛ duun ɛmɔ la wi̱i̱ la jiäk i̱ bi wä tɔt. Mi ci bä ruac ala ji̱n puɔ̱ny ji̱n yäär mi la gat nuɔ̱ɔ̱rä mi gɔaa mi dee nuɔ̱ɔ̱rä luäk. Kä ci thiaŋ ni gua̱a̱m mi tɔɔn mi a thi̱n. Bi la kööl rɔɔdu. Ci jiö thiec nɛy diaal. Thiecni mi tëë ram mi cië mi cɔt ap kä midia mɛ. Kɛ run wäl ŋuan walɛ ram mi tëë ram mi cië mi cɔt ap kä midia mɛ ni mëë tuɔɔk jɛ ni mëë nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tu la pay ɛ naan ciaŋ. Mi tëë ram mi cië mi cɔt ap kä midia mɛ thiecni kɛ ɣöö cien bi liaŋ rɔɔdä ɛ ɣɛn thiecni mi tëë ram mi cië mi cɔt ap kä midia thiecɛ. Ta̱a̱ kɛ ro̱o̱l mi di̱i̱t ɣöö bi na rɔal kiɛ ci na bä rɔal kä midia mi kui̱ jɛ bä lɛli lɛ wä thiec. Ɣöö ɣän ta̱a̱ kɛ ro̱o̱l mi di̱i̱t ɣöö dee na rɔal kiɛ dee na biɛt kä midia. Ta̱a̱ kɛ tëë thi̱n. Cä ɣän kɛ kua̱r diaal ruacä kɛ. Dee raan lueek dhar niɛmɛ bo̱o̱th ɔlɔ dee lueek ɣä. Ɣän ɛ nuäär mi kuäär nuäär liɛŋ ruacdä mi cä raan yɔ̱ɔ̱t kä ɣän ɛ la liŋ mi latdä bä jiön ɛ mi jiäkä. Cäŋɛ ni ɛmɛ kulɛ wä nɛnɛ ɛn cɛ gaat cɛ ji̱ cɛ gaat. Gaat ma jiök nɛn a rɛwkɛ a cikɛ täämɛ cikɛ wä cikɛ mat ŋäci nɛy ti matkɛ. Ŋäci ɛ ŋa̱a̱ni lɛ thi̱n tɔ wër thiecni mi ci ciötdɛ bä wä jek thi̱n. Ka dämaar a la̱r ji̱ rial rɔɔdu kä. Midia nɔnɛ te ni kɛ run wäl di te wi̱c. La raan ɛ jiɛn ba wä ba wä ba ba la nɛ ben nyɔk ɛ jäŋni thi̱n. La raan ɛ wä ca gaak i̱ cɛ nɛ lo̱k bɛ ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ nɛ bɛ nyɔk jäŋni thi̱n la wee dɔ̱ŋ ben raan jäk ɛ cɛ te di bɛ nyɔk ɛ jäŋni thi̱n. Bärɛ ti la bärɛ tɔ̱ rɛ Gambɛlɛ ŋäc kɛn ɛ gɔaa ruɔth in ɛ kɔla a ci kɛn a thiec mɛn in ti ŋot kɛ tëk. Ŋäc yɛn ɛ bän rɛk ɛ bɛ na cam mu calɛ ni kɛn ŋa̱a̱n diaal ɛ kɛn bidio ni ka naŋ ɛ gua̱a̱mɛ. Bä kɛn kɛ kui̱. Ɣän bä ji̱ lueek. Ay ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱r community. Jɛn kɛɛl ɛ bä lueek yɛ. Cuɔr a wiaa kɔn gaa Nuɔ̱ɔ̱r ci yɛn gaa Nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛn ji̱ movement. Mi ruac yɛn ci nɛn kuɛɛni mi daani tɛ ci ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ yɛn ji̱ movement ci yɛn Nuɔ̱ɔ̱r community. Kuan nɛ ruac la Nuɔ̱ɔ̱ri te nɛ kɛ raay bi nɛ ruac mi te mi nɛ nɛn mi thuk a Nuɔ̱ɔ̱ri te nɛ kɛ raay bi nɛ lar nɛ mi jiäkä. Ciɛ mi dɔrɛ lɔɔkä jiäkä ci nɛ lar ciɛ ni a lar jiäkä. Ca lar jiäkä mi lar kɛ rɛy lɔɔkä ca lat. Ciek kɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱n yɛɛr ken dhol ɛnan nɛni. Gat ya käp ɛn ciɛ nɛ ruac ruac kɛ. Cikɛ buar kɛn kɔn. Ci kɔn cikɛ buar. Ala yɛn a kua̱r ri̱t ji̱ kueethä thil ram mi la gua̱n kueethä mi thil mi ci ri̱t ca ji̱ dee kueeth ji̱ la kuɛth kɛ ji̱ kɛ mi bäkɛ ji̱ kɛ ɣöö ji̱ mi kui̱ nɛy ti kɔŋ a tɛɛk. A kuur ruac kɛ puɔ̱ny nɛn ɛ kɔŋ ram mɔ mɔ di wiɛɛr bɛ ji̱ bɛ tɛɛ cɛ ji̱ la̱a̱t wä. Mi ti dɛm dɛm wä pa̱ny na. Ruac inan cä lar ɛ jɔc ɣän kɔn yɛn diaal yɛn ɛ la guicä guicä ɣän matdä guɛy yɛn ɣän kua̱c ɛ tui̱t ɛ la Nuɔ̱ɔ̱ri. Cu bä kɛ gua̱a̱mɛ bi̱i̱ kä gua̱a̱mɛ dɔ̱ŋ i̱ kɛ kui̱ mumɛni. No. Ciɛ ciɛn yɛ tui̱t kɛ kui̱ mumɛni. Ɛ mi ji̱n la guic i̱ i̱ kɛ kui̱ mumɛni. Ey bi runi jɛ ɣän la̱t ni nyin la̱t ni Nuɔ̱ɔ̱r. La̱t ni Nuɔ̱ɔ̱r. Gɔaa ni ɣöö bi ben kä ɣä la Nuɔ̱ɔ̱r. Man Nuɔ̱ɔ̱r nɛ mɛ cɔalɛ man Nuɔ̱ɔ̱r ciɛ mumɛn. Mi go̱o̱rɛ ben wä guic. Bi ɣä guic. Ku wä support bi ɣä support ku wä ban rombä ɛn ta̱a̱m bä rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Ku ɣän lat ni Nuɔ̱ɔ̱r community kä. Ɛn ala ɣöö mi ji̱ nɔŋ nɛnɛ i̱ bi ɣä nhɔk kɛ ɣöö bä ɣa̱c ɣöö bä ja̱ lar ɛ ɣa̱c ɣöö tënɛ ɛ runi jɛ. IO ca li̱i̱p ɛlɔ̱ŋ ni wal. Ji̱ kɛ ti la ya lat IO ka thi̱n ɛn lat ni nyin nuɔ̱ɔ̱ri. Kä nɛy ni näk kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ta̱a̱ kɛ riet ɣöö ba lar nɛ mɛ jiäkä mɛ lät yɛn nɛ mɛ ci rɛ mɛ lɛ kumɛ South Sudan jiökä nɛ mɛ jiäkä. Jɛn la jiökä IO nɛ mɛ jiäkä. Mi cäkɛ nɛ lät kɛn mi jiäk. Cä rɛ min thuk kɛ rɔ̱diɛn rɛy lɔɔkä tɛ ɣä lat rɛ yɛ jiäkä. Kɛ ɣöö ti li̱w kɛ nuɔ̱ɔ̱ri cä ni nhɔk. Ci wä nyiee ja̱a̱ŋ. Ni ɛn buarɛ naan, buarɛ te dho̱l naan ken kɔn ɛ nɛn. Duŋɛ wut jäŋä mɛ naan dee kɔn dɔl jɛ derɛ gɔaa. Lakin ɛ dho̱l nuɔ̱ɔ̱rä mɛ naan. Buarɛ naan, buarɛ naan ken kɔn ɛ nɛn. Ɛ lɛ ŋu mɛ naan zaatu. Buarɛ naan ba kɔn dɔl ɛ mäni jur. Kä kɛn tëë lokä. Kä lar ni ni tëë ɣöö tin bi tuɔɔk thi̱n bia kɛ lo̱k. Ala liak cä gɔaa. Cɛ ji̱ yaŋ mɛn yär ruany ni gɔaa cu liak mat rɛy ruac. Cu liak mat rɛy ruac gat dämaar. Kä ruac ni kɛ wi̱du, cu ruac kɛ wi̱du raar diɛ. Ruac ni kɛ wi̱du lɛ ji̱n. Mi go̱o̱ri wä bi thɛr ba̱a̱y kä media, ruac ni kɛ wi̱du lɛ ji̱n. Kä attack wä bi na attack ni ciaŋ. Bi a limit. Cu jäŋ ram ci attack. Ci bi thɛr ba̱a̱y kä media mɛ. Media kueth kɛ nath in, yes. Mi ci rɔɔd wä dep raan bi a kueth. Definitely that is it. Ni ɛn wut mɛ la kueth. Ram mi jɛn a IO iɛ nuɔ̱ɔ̱r, IO ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. IO ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Kɔn nɛy diaal ɛ ku yɛ ruac nɛy kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thil ram mi dee nɛy mɛr jiök i̱ cia dee mɛ ruac. Rɛy kä ti diaal ti te nɛy kɛ rac kɔn nuɔ̱ɔ̱r a do̱r. Kä nɛy dee nakä ni nuɔ̱ɔ̱ri that. Kä mɛ nɛy ti thuɔ̱k kɛ täämɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛmɛ cɔalɛ man nuɔ̱ɔ̱ri mi bi ben ala nuɔ̱ɔ̱r. Ci bi ben ala ɣöö i̱ tëëkɛ duŋ a i̱ ɣöö mi ban bɛ lat i̱ walɛ duŋ ŋukä. Mi ci yɛ go̱o̱r i̱ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Okay. Go̱o̱r ni. Ŋiɛcä yɛn diaal la nuɔ̱ɔ̱ri. Yɛn nɛy diaal kua support gua̱a̱mɛ. Kua ji̱ Tui̱t la nuɔ̱ɔ̱r, ci ni Tui̱t kɛ a ɣöö kiɛ kɛ ŋu kɛnɛ ŋu walɛ ŋu tueetɛ yɛn diaal la nuɔ̱ɔ̱r. Mi wi̱i̱ cia naan ɛ gɔaa wä ya̱r kɛ ɣöö ca a ɣöö ca lɛy ci rɔɔdu moc, ci rɔɔdu mɛɛl lɔrä. Nuɔ̱ɔ̱ru ciɛ yar ko̱ nuɔ̱ɔ̱r ca cɔl a ɣöö ji̱n ti kɛ kui̱du la nuɔ̱ɔ̱r, ti kui̱du la nuɔ̱ɔ̱r go̱lä. A ɣöö ɛ movement. Ɛn ba thuɔ̱kä nɔmɔ ji̱n yäär, please rial rɔɔdu kä. Attack wä bi na attack ni ciaŋ. Kur kuɔ ka̱p cuɔ̱ŋ kä wä bi ruac ca na kɔk ni ciaŋ bä käm ni ɛ cuɔ̱ŋ. This nonsense. Nɔmɔ thilɛ luɔt ca liŋ alɔŋ. Ci ni ɛ liŋ kɛ run ŋuan. Ɛ kac kɛɛliw thil ram ya kɔk. Duŋ ya nɛ kɔk ci nɛ däŋ wä rɔ gua̱a̱mɛ ci nɛ wä gua̱a̱ ya nɛ kɔk thi̱n. A ji̱ mɔ mi yɛ kɔc support tä thil ram mi dee rɔ ŋak thi̱n. Kɛ ɣän ciɛn ɛ dualä. Ɛn ɛ ɣän nuäär. A ji̱ kɛnɛ a ɣöö kɛ rubbish. Walɛ kɔc a ji̱ support, walɛ kɔc a ɣöö support liɛŋ a jɛ ɣän ɛ ɣän cip nuääri, man nuääri. Yɛn nɛn ɛ wä rɔ̱dun lar ɔ ci yɛn do̱r, ci yɛn do̱r luth luth, ci yɛn do̱r ŋäc. Ma tha̱a̱ŋkun ken kɛ gɔ̱a̱r kɛ ɣöö kui̱c kɛn value of do̱r dhaat ɔ liɛŋ. Ram mi kui̱c ba li̱w do̱r zaat ti dee ɛ ŋa̱c i̱di. Ɛŋa ji̱n ciɛ ji̱n mɛ cual i̱ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ ci mɛrɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱r community wi̱c ɛmith. Ɛ wec ɛmith ci mɛrɛ kuäär Nuɔ̱ɔ̱r community, chairman of Nuɔ̱ɔ̱r community, ɛ wec ɛmith lär yɛ Jɔ̱ɔ̱n Wi̱i̱ mɛr yɛ la̱r ɛ kɔr ɛ guam, ɛ wec ɛmith ci mɛrɛ chairman of Nuɔ̱ɔ̱r community thi̱n. Palä ka i̱ ɣöönikun iti kɛnɛ a ji̱i̱nikun iti. Thilɛ kɛ luɔt. Ɣän cip Nuɔ̱ɔ̱ri. Ta̱a̱ kɛ raay dee a ji̱ jiök kac ji̱ jɛ. Ta̱a̱ kɛ raay dee a i̱ ɣöö jiök kac ji̱ jɛ. Mi cä kɛ nɛ lät kɛ ti thil luɔt. Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la̱tdɛ jɛ kä ni mëë kuɛyä. Ni mëë kuɛyä ɣän gat mi tɔt ma walɛ ta̱thi̱n. Ciɛ mi yäkä ni jɛ walɛ, ciɛ mi yäkä ni jɛ kɛ media. La̱tdɛ jɛ ni mëë kuɛyä. Go̱o̱rä rɔ̱dun nɛy ti bia wä ruac kɛ kɛ ciɛ kɔn nɛy ti. Go̱o̱rä rɔ̱ nɛy ti kɔŋ. IO ɛ movement ciɛ Nuɔ̱ɔ̱r liɛŋɛ jɛ ni gɔaa ba la̱r yɛ kɛ ɣöö thilɛ mi ŋäc yɛnɛ kɛ ɣöö wi̱cdun ɛmɛ te ni baŋ thi̱n. Thilɛ movement mi ca mɛ cɔl i̱ do̱r. Ŋa lär yɔ, ŋa lär yɔ. Ɛ lack of knowledge. Lack of knowledge. Do̱r ɛ do̱r. Movement ɛ movement. Ram mi kui̱ luɔt, mi kui̱ dääk do̱r kɛnɛ movement. Di kula raan i̱di. Di kula raan i̱di mi kui̱ dääk do̱r kɛnɛ movement. Ɛ ɣöö do̱r ɛ göl ni kä movement ni kɛ göl kumɛ kɛnɛ community tekɛ kɛ big different. A la ruac kɛ ɣöö i̱ a ji̱ mɛ ca la̱t ni wal. Ciɛ ni ɣöö kä ca jiö a i̱ kɔŋ ni wal, ca jiö tëëdi ni wal la puɔ̱ny ni raan kärɔaadɛ. Ɣän ɛmɛ ca waŋdä nɛmɛ bi baadɛ raan nɛ kɛ nyin nuäärä ti̱ti̱ nuäärä mɛ. Dap kɛ ɛ thi̱n mäni gua̱a̱rä mäni ma thilɛ ram mi leny ɛ thi̱n. Ram mi kac kac bä jiö kac jɛ a thɔt kac jɛ kac jɛ. Ram mi kui̱ luɔt movement cuarɛ wi̱n a dhɔm bak. You need to learn movement ŋu lotdä. Ram mi kui̱ luɔt movement ciɛ kɛ tin diaal ruac i̱ nuäärä nuäärä kɔn ka nuäärä. Mi kui̱ luɔt movement cu rɔɔdu naŋ kä ti kui̱ ji̱. Ji̱ ram. Yɛr payɛ ben pan payɛ jɛ nɛn pan. Cien ki kuɛ jɛ ti ruac ni wal wal payɛ ruac pan ŋa̱cɛ gɔaa tok ruac ŋa̱cɛ nɛn jɛ. Thil mi lo̱o̱ jɛ a dho̱o̱l mi gɔaa. Duŋ wä jɛn kuɔn a tɛk. Ku a tɛk bɛ rɔ diɛn kä ramɔ bɛ ramɔ wä a tɛk bɛ ramɔ wä a tɛk bɛ ramɔ wä a tɛk. Ɛ jɛn da̱r da̱r bɛ go̱o̱r kä media. Ɛŋu cä lät ni lät kä ŋu cä lat ni mi lon ni jɛ. Kɔnɔ ɛn bä ku cuɔ̱ŋ a gua̱a̱mä. Bä ku kɛ mi dɔ̱diɛn ko̱r Nathɛr. Ko̱r Nathɛr la ba thiec ni kɔn ŋuni ti ti raa rɔɔdɛ cia jiɛc i̱ tëëkɛ duŋ ko̱r Nathɛr mi latdɛ. Ko̱ Nathɛr ëëdan ëë tɛɛrkɛ. Raan ɛ cia lat ɛ history dɛ cua lat di cu history da lat di ji̱ raan bi rɔ jiɛc tëëkɛ duŋ ko̱ Nathɛr mi latdɛ. Ni ɛ mac yɛ yɔ̱a̱t kɛ Riɛk Macar kui̱ luɔt. A lar yɛ yɛn ɛ Riɛk Macar. Ni ba ma yɔr Riɛk Macar kui̱ luɔt. Nyɛ yɛn Kuɔth cɛ mi daan tëë ruac mi cä ni kä video dee ɣöö ɣän ni ɣän ram kɛl mi tek gua̱a̱ ɛ lat kɛ ŋɔaani thi̱n tëë thi̱n ta̱a̱ thi̱n te nɛy ti kɔŋ thi̱n. Mi lat it ko̱r Nathɛr ɛ la ɣän ŋäc ji̱ ko̱r Nathɛr tëëkɛ nɛy ti from tukdɛ mäni duŋ ba buuri mëëdan amäni ɣöö bi na duuth ko̱ri di tëë nɛy ti te thi̱n ti la te duɔɔlikɛ. Cu rɔɔdu a jiɛc ji̱ lat ɛ ko̱r Nathɛr. Kɛ ɣöö ko̱r Nathɛr mäni mɔ cu nyieny mäni in a rɔ näk mäni in a thuuk mäni yɛ tëëdi. Ci luɔt cia luɔt a ŋäc yɛ nɛy ni kɔ. Ci Riɛk Macar kui̱ luɔt a lar yɛ cäŋ mɛ yan ɛ jɛ mɔ ɛ ɣöö wec ɛ wecdɛ mëëdan. Nɔmɔ ko̱r Nathɛr mi la di history dɛ kɔn nɛ thiec kɔn wuni ti ti dɛn i̱ bä luäk kɛ min buɔ lat. Ni go̱rɛ bi ko̱r Nathɛr bi history dɛ lat agɔaa puc bi ɛ wä lat. Kɔn ni nɛ thiec kɔn nɛ ti kɔn ni yɛn Kuɔth naan ruac yɛn dɛn yɛ thiec. Kɛn wurɛ mɛ di mi ci ɣä yɔ̱ɔ̱t kä diɛ ji̱ la̱r mɔ bi wä lat agɔaa. Raan rɔɔdɛ cia jiɛc i̱ tëë ko̱r Nathɛr mi latdɛ. Kä yɛ ca la̱r yɛ kä bä nyɔk ɛ kärä rɔ kä yɛ cäŋ Riɛk Macar kui̱c ɛ luɔt. Ko̱r Nathɛr raan yuɔrä ni jɛ yɛn diaal raan ci a ruac thi̱n. Raan ci a ruac thi̱n kɛ ɣöö jɛn tëë rɛy tɛ̈r kɛ jɛ cia jɛ ŋäc. Tuk ɛ yɔ̱a̱t ma yɔ̱a̱t kɛ jɛ di cia jɛ ŋäc. Ci na ruac thi̱n di cia jɛ ŋäc ca duɔl da̱a̱n di dol thi̱n cia jɛ ŋäc. Yɛn ti la rɔɔdun ɛ jiɛc. Cɛ ji̱n yäär cä nɛn ji̱ ruac thi̱n tëëkɛ mi ŋäc ji̱ thi̱n ɛ ko̱r Nathɛr. Ji̱n yäär puɔ̱nydu gat amaar ko̱r Nathɛr ci ku nɛn ɛ lat i̱ jɛ tëëkɛ mi ŋäc ji̱ thi̱n ɛ la thok. Cäŋ ci ben thiec ni kɔn ɛ ti̱ti̱. Kɔn ɛ la ni nyuurä kɛ duɔɔli. Riɛk Macar ken yɛ ŋa̱c ɛ warɛga gɔ̱rä ni. Ken yɛ liŋ ɣöö cɛ warɛga gɔ̱rä ni i̱ di̱i̱ni rɔ luɔrä kɛ. Luɔrä kɛ Riɛk Macar warɛga kɛ gɔ̱r. Di̱i̱ni rɔ luɔrä kɛ. Ɛn i̱ ciɛ liŋ ruac ɛmɔ. Cu warɛga Riɛk Macar kulɛ pëël i̱di. Mɛ ka̱n dee ni lorɔ. Cu warɛga Riɛk Macar kulɛ pëël i̱di. Deri ɛ la̱rä. Kä ji̱n ci nɛn ci nyuur lat i̱ ko̱r Nathɛr. Mi ci jiööri ɛn warɛga Riɛk Macar pëël i̱di ni ka̱n dee ni wä lor deri ɛ luäŋ ɛ lat. Yɛn rɛy col ɔŋä ɛ luɔt. Rɛy col ɛmɛ mɛ lɛ ya käc ka̱a̱cni mɛ ni ɣöö bi ŋu mäni ti ci tuɔɔk ŋäc ɛ luɔtdiɛn jɛ ŋäcni ɣöö in a nyiɛɛr ɛ wec tëë mi ŋäc ɛ thi̱n. La nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ni thuk yɛn kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɔn nɛ kɛ raay mi tëëkɛ ram mi ku gaat kɔŋ ŋa̱r ŋa̱r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri te nɛ kɛ raay yäŋɛ ni yɛn kiirɛ mɛ mëë cɛ kɛ näk te nɛ kɛ riɛk kɛ jɛ ɛn tɛmɛ ji̱n a i̱ ɣöö bä mi ji̱n i̱ ŋa̱r kɛ gaat kɔ bä te nɛ kɛ riɛk kɛ ji̱. Mi ci bi la̱t ni mumɛn ni bi kumɛ joc a bi kumɛ gɛr. Ji̱n a i̱ ɣöö te nɛ kɛ riɛk kɛ ji̱. Kɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri ci bi thuk lɔrä. Bikɛ thuk ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi kɛn gɛɛr i̱ duɔ̱ɔ̱r cikɛ bi thuk ɛ la mi cɛrɛ mi ŋa̱r i̱ ji̱n ɛ kɛ. Kiir Mayardit jɛ nyin kɛ thuk already te nuɔ̱ɔ̱ri kɛ riɛk kɛ jɛ. Ciɛ yɛn mumɛn a i̱ ɣöö bä mi cia bi lät ɛ gɔaa ɛ cia gaat nuɔ̱ɔ̱ri bi tui̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi kɛn kulɛ survive kɛ jɛ bi kɛn mi go̱o̱r kɛn ɛ kulɛ jek tetdädun. Mɛn ɛ kɔn mi te nɛy kɛ riɛk kɛ yɛ bi nɛy ɛ lar ɣöö ŋa̱r i̱ yɛn kɛ rim gaat naath. Ciɛ mi yan ɛn dho̱l ɛn an ruac dho̱l ɛn tɔɔt ɛn an mi lathɛ jɛ kuɔl ɛ ruac. Kuäth IO, raan IO mi naan. Mi naan ciɛ jɛn, ni la nɛ a lat. Mi naan ciɛ nɛ a lat. Ba yɛ la duɔ̱ɔ̱r kɛ kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Te nɛ kɛ raay bi nɛ yɛ jiök yɛn ji̱ IO nɛmɛ dui̱r yɛn ɛ kɔn cikɛ kɔn movement. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri, kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri community gaat in jäl kɛ yɛ kɛ gaat kɔ. Jäl yɛn kɛ gaat kɔ. Ŋo̱o̱ yɛn gaat kɔ ŋa̱r ŋa̱r nɛ nɛ te nɛ yɛ thiec ŋa̱r yɛn kɛ ŋa̱r kɛ duɔ̱ɔ̱mi. Can kidɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r, te nɛ kɛ riet, te nɛ kɛ riet mi di̱i̱t, mi leny riet movement. Te nɛ kɛ riet mi leny riet movement, kɛ ɣöö kɔn la do̱r tɔm ti tekɛ naath. Thank you, yɛn ɛ tɔ. Ala yɛn yi movement ni. Cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa, ala yɛn a yɛn ɛ i̱ kɔn gaa nuɔ̱ɔ̱ri. Lueekɛ rɔɔdun. Lueekɛ rɔɔdun cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɣöö dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri ca dhɔr ŋa̱rä. Ca dhɔr ŋa̱rä mi jek ram ɛ kacdɛ kac. Bi ram ɛ kacdɛ bä kac. Bi ram ɛ kacdɛ bä kac. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy diaal. Ciɛ movement ni cɔal IO. IO cia cɔl ni nuɔ̱ɔ̱r, cɔal ɛ movement IO. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy diaal. Ɛ do̱r. La ba yuɔth ni ɣöö kɔn ji̱ IO. Ɛ jɛn bä liŋɔ. Ɛ jɛn bä liŋɔ. Cu kac yɛn kac ji̱ nuɔ̱ɔ̱r, ɛmɛ cikɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ku yɛn lɛ thuk ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ benefit ni kun. Benefit dun yɛn ji̱ IO. Ku yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri lɛ thuk. Cɛ mi thuk rɛy lɔkä tɛ. Ɛ lɛ ŋu mi na. Ɛ lɛ ŋu mi na ni tɛ. Yɛ ta̱a̱ kum kɛ Riɛk Macar, jɛn guut la wä guut kɛ jɛ. Jɛn guut la guut kɛ kumɛ Riɛk Macar. Thiec ɛŋa bi jiök, ɛŋa bi jiök kä yɛ ti diaal ɛ ti in ciɛ jɛn guut la guut kɛ jɛ. Ta̱a̱ guut ɛ däk ram ɛ pi wä ram ɛ dhɔr yɛ näk naan rɔɔdiɛ. Cä jiök kɔn mëë dan 97 cä nɛy kɛ Peter. Peter ɛ te mëë ko̱o̱l lɔɔdɛ gua̱a̱c pua̱t kɛ ji̱th ɛ jiaathin. Kä mëë jɛ wee German kɛ rɛy lalä. Kɔn tha̱a̱ŋ na lɔ ga̱a̱c ni nɛy cuɛ jiɛn wee la jɛ kä German cuɛ rɛy ni kä Nairobi. Puɔ̱ny Riɛk Macar. Cua wä thany ni mal mi ken ɛ mat kɛ jɛ. Mal mi ken ɛ mat kɛ jɛ wa thany kɛ Nairobi, yunɛ wä pär kɛ mi ji̱ raan lɛ wä lat ni mal dɔ̱diɛn. Kän te nɛr ɛ mal ɛ gua̱a̱mɛ kä Khartoum. Di̱t mal ɛmɛ thany. Di̱t yɛ ba̱ny piny ken ka̱n luɔt ɛ jiök. Di̱t mal ɛ diɛn riŋ kä Nairobi yɛ thany. Kɛ ken na lɛ la lär. Kɔn nɛɛkɛ diaal. Ni ɛn ɛ diaal ku yɛn la guic ti kukɛ la gaak kɛ jɛ ɛn tɛmɛ. Kɛ nɛɛkɛ kɛn diaal. Kɛn nɛy diaal guic yɛn kɛ nɛɛ Riɛk Macar. Thil ram ciɛ raar Riɛk Macar nɛy diaal ku yɛn la guic nyieeny kɛ jɛ ɛn tɛmɛ. Ɛŋa biɛ jiök ka jɛ. Nɛy ti kulɛ nyieeny kɛ Riɛk Macar tɛmɛ kɛ nɛɛkɛ kɛn diaal. Thil ram ciɛ la raar Riɛk Macar. Kɛ kui̱ ɣöö la yuuth ɛ ŋɔaani ɛ jiäk. Ɛ jɛn cɛ ŋɔaani täämɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋɔaani la nuɔ̱ɔ̱ri yɔɔl cɛ duɔɔr tok. Bikɛ rɔ ruɔl, bikɛ rɔ ruɔl thi̱n. Ɛ yɔɔl cɛ wa̱a̱ kɔɔrɛ yɔɔl. Bi na wä däk piny, bi na nyi̱i̱. Kɛ ko̱o̱r Riɛk Macar la wa̱a̱ däk piny wä ni ram ɛ dhɔriɛn. Dee kɛ Finland wen dee kɛ piny wen ram mi dhɔr yɛ. Kɛn thuɔ̱k bia jek aŋa? Cia bi jek kɔn nɛy ti kɔn tëë ci ŋɔaani kɔn latdi. Tëë gua̱a̱ bia thuɔ̱k jek thi̱n gɔl. Duer. I̱ duer ëë ci ca ji̱ jiääk i̱ a ca lar kɛ. Der ku la te ca lar kɛ di kɛ kɔn jiääk. Mi ci min a diɛɛr rɔɔdɛ mɛ nyɔk jiääk i̱ wa a ca lar kä ci mi jiääk kɔn tuɔɔk mi jiääk kä nyɔk mi jiääk rɔk tuɔɔk. Ku la dhɔr mukɛ dhɔr mi te di dhɔr. Yɛn ɛn cɔɔr ɣɔr yɛn nuɔ̱ɔ̱r bia jal ɛ kɛ a ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te ni wala ti ni wala ti ni kä cɔɔr ɣɔr ji̱ nuɔ̱ɔ̱r, I don't care, a ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te ŋukɔ bi ji̱ cuɔ̱ŋ ɛ kɛ. Kɛ kɔn do̱r. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɣän bä jiökni yɛ mi ji̱n mi kui̱ ŋäc duk ɛŋɔaani lamɛ ya fääri. Mi kui̱ ŋäc duk ɛ tëë ci tuɔɔk lamɛ ya fääri. Mi kui̱ ŋäc duk ɛ gua̱a̱ ɛ ca ti diaal ti tuɔɔk thi̱n ci wä guuri lamɛ ya fääri. Kɛ ɣöö ɣɔw tëë ram bi wä bɛ raar bɛ ji̱ min jiöt tɔ̱rɔ̱ kac ji̱ kɛ ciɛ jɛn ta̱a̱diɛn ca nɛmɛ kɔn lɛl nɛ, ca nɛmɛ kɔn lɛl nɛ, ca nɛmɛ kɔn lɛl nɛ bi lɛ puɔc juɔc dhaar ji̱ raar. Ji̱ raan mi di̱t ɣä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nhakɛ Riɛk Macar kä cu ɣä guur. Mi ci ɣä guur kɛ ɣöö nɛmɛ cɔalɛ man nuääri kɛ ɣöö te ni nuääri thi̱n lat ni nuääri kä cu ɣä guur. Mi di̱t ɣä guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nhak i̱ dee ɣa̱c ɣöö nhɔk kɛ ɣöö ɣa̱c ɣöö Riɛk Macar cu ɣä guur. Kä mi guurä la ram mi nuäär la ni duŋ nuäärä. Ciɛ mal ti̱ti̱ la lat kɛ nuäärä mɔ bia guɔ̱ɔ̱r. Walɛ party di lɛ wä cop thi̱n bä lɛ wä jal kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔlä cien bi wä thi̱n bä party di bä. Cäŋ ci kumɛ kä bä la naath ɛ te la kä mɛ te kɔn raar kumɛ kiɛɛr. Dee wä te raar bä kä kumɛ dun bä dee ti dee lip bä mäni cäŋ ɛ lɛ jiɛ. Adi la tëë thi̱n inɔ ŋa̱cɛ jɛ nɔmɔ. Mi tëë kum mi lo̱k mi ci ben bi te raar bi biɛt bi jal kɛ jäl ku bi lɛt ku lat bi kä pal kumɛ diɛ cäŋ yɛ lɛ jiɛn bi lɛ ben. Ɛ jɛ ta̱a̱ lat ɛna. Ɛŋa ni ku yɛn a threat tɔ la liɛŋä jɛ kɔn ji̱ a ɣöö dɛn ɛmɛnɛ ku yɛn a lɛ threat kɛ lɔnu. Ni kiɛ thar yɛn a dee threat. Cɛ yɛn ɛn la lar nɛnɛ in a rɔ̱diɛn näk rɛy lɔɔkä nɛn tɔ̱ɔ̱k yɛn ɛn cuɔ̱ŋ puɔ̱ny nhɔk yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ɛn ciek la ciek rɔɔdɛ kua cöl ɛn ɛn ciek in ciek in manda bä in a nar näk kɛ rɛy lɔɔkä. Ŋäni cieŋ manda bä lɛ jɛ ri̱i̱t. Mi lo̱kä thi̱n, mi lo̱kä thi̱n. Ciɛ lo̱k ni ɣöö kɛ nɛn bi thuk kɛ nɛ kɔn. Kui̱ni da̱a̱ rɛw diaal. Kui̱ni da̱a̱ rɛw diaal ɛ tɔ. Cuarɛ bi cua̱ŋ kui̱c ɛmi kui̱ Kiɛɛr walɛ kui̱c ɛmi kui̱ Riɛk Macar. Näk kɛn i̱ ka nuɔ̱ɔ̱r. Gali Fier TV. Ya dee dan bi rɔɔdɛ nägäth tɔ. Nɛy ti kɔn bi riaw kɛ nɛ kɔn. Manɛ wä go̱o̱r kɔn kɛ run a dee dämɛ ci kɔn bi jɛ. Cuanɛ ruac la is stupid. Lam ni nhiam a car nɛ. Nhiam ɔ run lam ni a car nɛ. Kɛ ɔ run tëë ti kɔkiɛn la lat. Ti lɛ kɛn thuk. Mɛn bä lar yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɔn tekɛ naat. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r community kɛ kɔn tekɛ naat ti naŋ yɛn kɛ tɔ kä movement dun. Thilɛ yɛ naat ti la ji̱ a ɣöö naŋ yɛn ɛ gaat kɔ. Kui̱ lɛ wä yuuth ala dee ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ jɛ ruac walɛ kä run dɔ̱ŋ bä lan ni niɔth kä dee la latdä. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Ram mi go̱o̱r ɣöö banɛ gɔaa. Mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ gɔaa kä media ɛmɛ. Lat a ɣöödu nyin a ɣöödu lat kɛ thil ram mi ku a tɛk. Banɛ gɔw. Cu rat rɔ̱diɛn a tɛk kɛ ɣöö ɛ raan a ɣöö. Mi wi̱i̱ raan wä a tɛk kɛ ɣöö ji̱ raan a ɣöö ba a ɣöö wä a tɛk kɛɛliw. Kɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ raan wä kueth kɛ ɣöö ji̱ raan a ɣöö di wi̱i̱ ba a ɣöö päl ba kueth kɛɛliw ɛ ram ɛmɔ, ram ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛ gua̱n kueth bɛ kueth kulu kɛɛliw. Ciɛ ɣöö tëë ram wä la gua̱n kueth kä media mɛ duni ɣöö mi ciɛ nööŋ ɛ jiäk. Ba dhil lät kä ji̱ kɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ dhɔr raan kɔn diaal thil ram mi gua̱n kacä. Bi na mi jiök i̱ tëëk mi ŋa̱cä. Mi wi̱i̱dun support kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thil ram mi ku a tɛk. Ɛŋa gak kɛ ji̱? Ɛŋa bi ruac ji̱? Mi wi̱i̱dun wä la duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa a thil ram mi ku ta̱c. Kä mi wi̱i̱ na ta̱c deri kui̱c ɣöö bi na gak kɛ ji̱. Mi ti kä media ku ta̱c ni na ram ɛmɛ tëënɛ, ram ɛmɛ tëënɛ, ram ɛmɛ ca kɔk, ram ɛmɛ raan ɛmɛ känɛ, ram ɛmɛ tëë deri kui̱c ɣöö ji̱n ba ji̱ jiök kac jɛ. Ŋäc yɛ di yan a kɔk. Ma jɛn ji̱ ram kɛl ca kɔk zaat. Lɛ ya wa ŋäc di yan a kɔk. Wala wa ruac inɛ yin ca na kɔk thin ma ji̱ ram kɛl thin zaat. Ɛn jɛ ruac lɔŋ a walɛ kä luɔtdä ni jɛ. Thilɛ nɛy ti la ji̱ kuäär a gua̱a̱mɛ kä media. Duŋni ɣöö mi ci wä kac i̱ kac ba dhil la̱r ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ go̱o̱r mɔ duɔ̱ɔ̱p ɛ bi liŋ jɛ. Mi bi ɛ liŋ ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ jiääk kä ba la̱t ikɛ jɛ, kä mi liŋ yɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa ba la̱t ikɛ jɛ. Movement ɛ movement mi la tɛ objective. Ɛ movement mi ti thil objective. Ay ɣöö thilɛ objective. Ba lɛl ila duŋ thuk duël kɔn ka Nuäärä, kɔn ka Nuäärä. I̱ ca kɛk inɛnɛ lɔw inɛ kɛ rɔɔdiɛn. Ji̱ ram ɛmɔ, ji̱ ram ɛmɔ la lar jɛ i̱ kɛ rɔ näk ɔ. Nhɔk ni kɛ kɛ lɔw. Nhɔk ni kɛ dhaat. Kɛ kɛn yɛn ɛ di jiäk dhaat tin thuk dhɔn Nuäärä nɔ yɛn ni nuɔɔk ɛmɔ. Nuɔɔk ci lɔcda jiɛth kɛ ɣöö bi Nuääri thuk. Nuɔɔk thil lɔcdɛ jiath ɔ. I̱ kɛ ɣöö bi kɔn dhɔran bɛ tekɛ riɛŋ bi na thuk thi̱n kɛ kɛn yɛn nuɔɔk däk dhɔr. Ɛ ram ɛ movement ɛ support peacefully. Thil ram bi ruac ji̱. Ku movement ɛ support peacefully thil ram bi ji̱ thiak. Lakin mi wi̱i̱ ti jiäk wä lat ŋäcni ɛ go̱o̱ri ni rual, go̱o̱ri ni ŋu, go̱o̱ri ni ŋu bikɛ jiäk kɛn riaal tɔ. Ku ca ji̱ pal kɛɛc ji̱ ka̱a̱cni rɛy nath ɛ guɛc kɛ ji̱. Ruac la ruac kɛ ji̱ ruac kɛ nɛy ti kɔ. Kɛ ɣöö tɔ bi lat tɔ. Thil ram mi kui̱c kɛ kɛn tin dee lat tɔ bi lat tɔ ŋäc yɛ bakɛ lat rat dɔ̱diɛn. Ti kɛɛc ji̱ ka̱a̱cni kɛ kɛ tɔ. Dee kɔn ka na thuk kɛ kac. Ka na dee kɔn thuk kɛ kac. I̱ ca thuɔ̱k la kɛ gaat nɛɛni ji̱kiɛn kɛ gaat ji̱kiɛn ti daap kɛn. Ni ɛ lɔa la ya lar ɔ ca ruac ɛmɔ dee lat ɛ ciɛ lɔa mi com. Liɛŋɛ yɛn i̱ gɔaa mi cia lɔa nɛn raar jɛ ruac ɛmɔ ci kɔn lɔ wut ɛ ciɛ lɔa mi com ɛ lɔa mi thil luɔt ɛnɔmɔ. Ciɛ lɔa mi gɔaa la ya ŋa̱c ɛ ciɛ lɔa mi com rɛy lɔɔk. Thilɛ mi dee lɔcdɛ dee jiath lɔcdɛ kɛ ɣöö lia̱a̱ bi thuk na rɛy lɔɔkä ciɛ dee lat ni ɣöö nɔnɔ mi lɔa mi cuɔm mi cuɔm mi cuɔm mi te rɛy lɔɔkä la lɔa ciɛ dee lat ni dee jiath lɔcdɛ kɛ lia̱a̱ thuk na bi na rɔ thuk kɛ jɛ. Mi cia nɛn tëëkɛ mi ruac inɔ ciɛ lɛ luɔt thil lɛ luɔt ɛnɔmɔ. Ciɛ mi dee wec tëëkɛ mi la ci lɔcdɛ dee jiath kɛ ɣöö li̱w wec kɛ lia̱a̱ mi jiɛɛŋ mi thil luɔt. Ba kɔn ku dɔl ciɛ duŋ dhol na ca kɔn bi dɔl ɛ tɛ. Ba kɔn wä dɔl mäni, ɛ mäni ja̱a̱ŋ ɛ tɛ mäni ŋuni. Ba kɔn wä dɔl kɛ jɛ. La kɔn duɔɔr ɛ lɛn mi ba kɔn dɔl kɛ jɛ mi la wa kui̱ ba kɔn ku la wä nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ kɛn ŋɔak. Nyɛ dɔl la wa kuɛth ba kɔn ko yɔ la kɔn a lɛt ceri kɛ wuɔt kiɛ ŋɛɛny kiɛ ŋu yɔ ba wä luɔc la kui̱ ŋɔak na kɔn wa kuɛth ni kɔn juri kui̱ kɔn ŋɔak. Dee yɛn wä yɛn wä ri tëëkɛ community mi ci rɔ ji̱ mi ciëc. Cuarɛ wä ni wä lar ɛ kɔn wä ri thilɛ community mi lotdɛ ji̱ mi ciëc. Movement ɛ jɛ lotdɛ ji̱ mi ciëc. Ruac ala gaat Nuɔ̱ɔ̱r, ruac ala gaat Nuɔ̱ɔ̱r community. Cua ruac ala movement. Movement ɛ movement mi tekɛ mi la cuali objective. Tekɛ vision. Tekɛ mission. Vision mi dee thil objective kɛ vision kɛnɛ mission derɛ kula bi derɛ movement ni di. What is your vision? What is your vision? As a movement, as a movement, what is your vision? Kä ŋu la objective du, objective ni kukɛ ŋuni. Kä mission, ku mission ni bu kul al tɔ̱tɔ̱ thilɛ kɛ diɔ̱k kɛ tɔ̱ di kula movement ni di. Ɛ can diri kumɛ joc. Wec mi ca bɛɛr ɛ cuŋni. Ala wec mi ca bɛɛr ɛ cuŋni. Can biɛ joc go̱rɛ, go̱rɛ lat. Cɛ go̱rɛ a cuɔyɛ, go̱rɛ lat mi gɔaa mi ba rial kä ni gɔaa. Ɛn go̱o̱ joc yi wec mi tekɛ bɛɛr. Palɛ ɣöö payɛ cop pan walɛ cop ɛ walɛ. Wec mi tekɛ bɛɛr mi te cuŋänɛ. Can joc yi jɛ ji̱ raan. Go̱rɛ lat. You cannot dream. You cannot dream bä wä joc. Wal ci lat naan la juɔc kɛ wec ci jɛ lät. Ci dee joc kɛ ca̱ru kɛ ruaadu. Kɛnɛ ruac lɛpdu. Kä ca jɛ nɛn in lät in ta̱a̱ nizam in tek ji̱ nizam in kulɛ la̱t mi diri wi̱c kulɛ wä ku mi diri wi̱c kulɛ wä ruac kɛ jɛ ja̱a̱ni la tuɔɔk jɛ ni dɔɔr ni gärä ŋuɛn an yɛ tuɔɔk dɔɔr. Ɛn ɣöö cɛ nyin kɛ diaal yalä kä kɛ ɣöö mi wa̱a̱ ni ɣä Sudan wä jek ɛŋu bä la̱t. Dee juc wec mi thil nizam dee la̱t. Anyway, bä ku cuɔ̱ŋ a guamɔ. Ɛn ban tekɛ mal. La yɛn jɛ a ɣöö Ciɛ thilɛ mi lo̱o̱k ɛ yɛ. Kɛ ɣöö nhɔakä yɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Nhɔakä yɛ la nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣä kɛɛl kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. That's it. Nothing mi dɔ̱diɛn mi ciɛ nɔmɔ mi ciɛ bäl ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛmɔ kalas. Ɛ jɛn gua̱a̱ ban pek thi̱n. Thank you yɛn ɛ diaal kɛ taamdun. Ɛn banɛ tekɛ mal. Cɛ taam di naŋ walɛ. Ɛni bi Kuoth ɛ kɛɛl kɔn, kɔn diaal kɔn tin pal jiɔk dagar kek. Welcome. Cɛ ti ŋuan jakä lat. Cɛ ruac ɛlɔŋ ɛ walɛ. Kä luɔtdä ni jɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ nath jɛ kɛn ruac lɔrä kä media gua̱a̱mɛ radiɛn. Cɛ lɛ experience mi ruac kɛ jɛ. Media ciɛ ɣöö ji̱n i̱ cuth ni rɔɔdu thi̱n inɛ ni kala bi jäŋni mi la̱tdi. Go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee nɛy kɔŋ dee kɛ luäk. Ciɛ walɛ a inɛn i̱ ci phone lɛp ruac i̱ kä media. Bi cu wä jäŋni mi la̱tdi. Bi cu wä jäŋni mi la̱tdi. Ɛŋa ci a thrive kɛ ɣöö bi na kɔt i̱ kiɛ bi na attack kiɛ bi na kueth kiɛ bi na jiök i̱ ca yi kɔk. Ɛŋa ci a thrive kɛ tɔ̱tɔ̱ ji̱ raan. Kä mäni ji̱n ba kɛ la̱t ji̱ kɛ ɣöö wi̱i̱ kɛ wa lät inɔ mäni ji̱n bä ŋi̱ny ji̱ ba kɛ la̱t ji̱. Kɛ ɣöö thil ram mi ci a thrive bi nɛy ri kɔŋ a attack ni ciaŋ. Kukɛ blame baaŋ for nothing. I̱ canɛ kac jiäk i̱ ciɛ yɛn ji̱ a ɣöö ya kac mi jiäk jiäk ilɛ yɛn a jiäk ŋakɛ mɛ cɛ thiɛɛi i̱ ŋakɛ mɛ ya kɔk i̱ jɛn la duundun i̱ cia jiäk. Ɛ jɛn dee yɛn kumɛ joc kɛ. Dee yɛn kumɛ joc kɛ duɔ̱ɔ̱k. Kiɛ dee yɛn wee dee nuɔ̱ɔ̱ri jɛn dɔ̱ŋ dee nuɔ̱ɔ̱ri no̱ŋ yɛ ruac ɛmɔ. Ma yɛr ni nyinkun kuɔ män ram mi ci gak kɛ yɛ la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ bɛ wä gak kɛ yɛ kɛn kac ɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ la ruac kä la ŋäc ɛ guɛc kɛ jɛ ɛ nɛy ti kɔ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin ɛn diaal mi lat ni nyin ku thilɛ riɛk, lakin mi lat ni nyin ɛn diaal la mi ruac nik kɛ ti lat di.